Pangrencana pawangunan Bandara Internasional ring Buleleng durung kadabdabin becik. Pangrencana pawangunan punika jagi kalaksanayang risampun sajeroning panyokong infrastruktur kajangkepin. Parindikan punika kabaosang olih Gubernur Bali Wayan Koster. Manut dane, pawangunan bandara anyar jagi kalaksanayang risampun infrastruktur panyokong nuju bandara kapuputang. Pamerintah mangda nenten iwang indik pamargin punika sakadi ring Bandara Kertajati. Kawentenan jalur shortcut sane jagi kawangun ring Jalan Raya Singaraja Denpasar kajantenang durung kadabdabin. Gubernur Koster ngwedarang makudang-kudang indik pawangunan infrastruktur sakadi lintas kereta api miwah pawangunan bypass. Infrastruktur jalan nuju bandara kaaptiang dahat mabuat antuk selanturnyane. Gubernur Koster ngwewehin pawangunan bandara nelasang langkungan 5 warsa saking amonganipun. Duaning punika, kaaptiang krama mangda ledangang indik pawangunan Bandara Buleleng. Persiapan untuk studi, kemudian juga mengenai bypass atau bypass kombinasi dengan tol, itu akan dilakukan studi lebih dulu. Apa karena itu, Pak, izin ininya, penloknya belum? Ya, iya dong. Jangan sampai kayak bandara di Kertajati, bandaranya ada, aksesnya nggak cukup, sepi bandaranya. Akhirnya lumutan sampai bandara. Kurang laku, padahal bangunannya bagus. Gitu. Jadi nggak ada masalah. Karena butuh infrastruktur akses yang waktunya memungkinkan antara utara selatan itu connect cepat. Tapi dengan kepemimpinan Pak Gub, 5 tahun bisa terwujud, Pak? Kalau 5 tahun, mungkin belum. Sane mangkin, indik pawangunan rel kereta api Lingkar Bali kantun ring tahap studi saha ngawitin presentasi kapertama. Tiosan punika, pawangunan shortcut karencanayang kantos titik 12.